Azul, ansuf yes-wen srid si Montréal. I wakken, am akka wen-d-nniɣ, srid-nni i d-iɛeddan seg yelli, i wakken ad d-nawi ameslay ɣef uheggi n teẓrigt-agi tis setta n tqendurt taqbaylit. Ad d-awiɣ ameslay n snat n tlawin nniḍnin i d-yettheggin l'édition-agi, aseggas-agi nessaweḍ-d ar l'édition 6. Donc, tella yid-i tinat, Massa Tisa Saɛd, neɣ Mekyusa Saɛd, tella yid-i daɣenni Ǧamila Ɛeddar, yal yiwet d acu d isallen ara d-tawi. Donc, ihi qqimet-d yid-neɣ, anṣuf yal yiwen, yal yiwet. Am akken teẓram daɣen, puisque c'est en direct, tzemrem ad ɣ-d-testeqsim. Ṣṣbeḥ-agi, akken akk tt-ttseɣ ciṭṭaḥ, ṣṣbeḥ-agi, enfin, zgelli, lliɣ ad ttnadiɣ amendi-iw i wakken ad t-id-rnuɣ ɣef tqendurt-agi, ur t-ufiɣ ara. Ɣadmeɣ-d kan aceṭṭiḍ-agi, xaṭer semmeḍ ciṭṭaḥ lḥal, mmektaɣ tazlit-nni, "Efk-iyi-d amendil-iw, ad ruḥeɣ ɣer lal-iw. Ssaɛa 2 ad d-uɣaleɣ, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ." Voilà, donc, ihi anṣuf yes-wen, tura fkiɣ, ad s-iniɣ i weltma-tneɣ Ǧamila, i wakken i ɣ-d-tini l'édition-agi, ad ɣ-d-tawi ameslay ɣef l'édition-agi 6, axaṭer elle est particulière tikkelt-agi. Voilà, donc, ɣur-m a Ǧamila asawaḍ. Azul. Ay, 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 semḥet-iyi, axaṭer, azul fell-awen, azul fell-am Ḥasiba, azul a Tisa, azul i Lmehdi, axaṭer tanemmirt tameqqrant, axaṭer-nni la technique, c'est important, hein. Donc, aseggas-agi, ma akka tettwalim, yakk leqdic di tmura n ddunit s umata, deg umaḍal, yenqlab irkul, am akken ddunit tura tetteddu f uqerruy-is, mačči f iḍarren-is. Akk tiɣawsiwin, ama deg unnar n yidles, neɣ n ttrebga, neɣ kullec, yeɛni kullec yeḥbes, am akken teẓrim. Ula d imdanen, atan ur zmiren ad myagaren gar-asen. Nekkni taqendurt, ass n tqendurt n Leqbayel, neɣ taqbaylit, nettheggi-tt-id yal aseggas. Aṭas n tikwal nxeddem-itt-id le 20 avril. Sberdayen kan nxeddem-itt deg unebdu, lameɛna cukkeɣ yelha-yaɣ ad d-nuɣal kan ɣer le 20 avril, axaṭer-nni azal i tesɛa tqendurt-agi, mačči d azal i icudden ɣer lfolklore, neɣ ɣer ccḍeḥ, neɣ, lameɛna ass-agi, ass n tqendurt n Leqbayel, icudd ɣer yidles-nneɣ, icudd ɣer tsertit, icudd ɣer nnekwa-nneɣ, ɣer l'identité-nneɣ. Axaṭer ad d-iɛeddi akka yiwen deg ubrid, mebɛid ad iẓer belli d taqbaylit, ma telsiḍ taqendurt n Leqbayel. Bla ma tenniḍ-as nekki d taqbaylit. Yeɛni, yal agdud yesɛa acu i t-icudden ɣer nnekwa-is, ɣer laṣel-is, ɣer s iẓuran-ines. Nekkni taqendurt-agi, nekkenti, neɣ nekkni, nekkni s umata, ula d irgazen ilaq, yeɛni, ɣef tenniḍ ɣer rrif. Nekkni taqendurt-agi s wazal-is, ɣas akken tesɛa aṭas n wudmawen, yal taɣmart di tmurt n Leqbayel tesɛa taqendurt-is, tesɛa amek i tt-ttxiḍint, amek i tt-ttlusunt, yal taqendurt daɣen deg umkan-is. Am akken daɣen-nni llant tqendyar n zik-nni, tigad-nni ḥemmleɣ nekkini, tigad i tettlusu yaya, i tettlusu jida, akked tmelḥeft. Daɣen llant tqendyar i d-yennulfan akka tura. Teẓram aṭas, wa yeɛǧeb-as lḥal, wa ur s-yeɛǧib ara lḥal. Yaxi? Wa am yini tuɣal moderne, tuɣal akka. Wa am yini tixeggaḍin-agi, fkant-as tiyita lqaɛ umẓur, taqendurt taqbaylit. Yeɛni, mgaradent tmuɣliwin di temsalt-agi. Nekkni ur nkeččem ara deg unnar-agi, axaṭer daɣen yiwen ad yili stagné, ur yettaẓ ara ɣer zdat diri. Daɣen yiwen ad yeddem lḥaǧa, xedmen-tt-id imezwura, zeddiget, tecbeḥ, ad tuɣaleḍ ad tt-tmasakreḍ akken qqaren s trumit, ad tt-terwiḍ, daɣen i diri. Mi nekkni ad nuɣal kan ar s iswi n tqendurt n Leqbayel, a Ḥasiba, iswi, ad s-nefk azal i llebsa-agi-nneɣ, xaṭer asma truḥeḍ yal tamurt, s anga truḥeḍ ad tafeḍ llebsa-nsen yernu-d lemleḥ, yernu-d sser i yidles-nsen, i tmurt-nsen, i nnekwa-nsen, i iẓuran-nsen. Nekkni am akka tettwalim akka di Lezzayer, neɣ di tmurt n Leqbayel, ad nehder akka f Lezzayer s umata, win iruḥen ar dinna, ad s-teɛreq Lezzayer. Mačči d Lezzayer-nni n zik. Llebsa mačči nneɣ, tikli mačči nneɣ, d tawaɣit. Tura nehder f Lezzayer s umata, Ma nuɣal-d ar tmurt n Leqbayel, ula d tamurt n Leqbayel ur tt-tezgi ara, ur tt-yezgil ara uḥemmal, neɣ ala? Ula d nettat yiwi-tt uḥemmal, yeɛni d annect-agi. Qbel ad fakeɣ awal-iw, bɣiɣ kan ad rreɣ azal i teqcict-nni deg yiwen uɣerbaz di tmurt n Leqbayel, truḥ s tqendurt n Leqbayel, ssufɣen-tt-id sinna. Azekka-nni, yakk tiqcicin usant-d akk, lsant-d taqendurt n Leqbayel s aɣerbaz. Yeɛni ad teẓreḍ belli yiwen neɣ yiwet, asmi yiwen ad izuxx, u ad yefreḥ s ayen ɛzizen fell-as, ayen i icudden ɣer iẓuran-is, ulac adabu neɣ amesbaṭli i izemren ad t-yenṭel, yezmer ad t-yeɣreq, impossible. Yeɛni, wagi kan akka d amedya kan i d-fkiɣ akkagi. Tusa-d s tqendurt n Leqbayel ɣer likul, yerra-tt, axaṭer-nni taqendurt-nni tcudd ɣer tsertit, tcudd ɣer nnekwa-nneɣ, ilaq ara ad d-tas akken. Ilaq ad d-tas ur tesɛi ara nnekwa, ur tesɛi ara iẓuran. I azekka-nni, yakk taqcicin n tama-nni usant-d, bac ad teẓrem belli nnekwa-nneɣ, iẓuran-nneɣ, dayen, ffɣen afus n umdan iman-is. Yeɛni, atan di l'espace public, yakk agdud teɛna-t temsalt. Lameɛna ilaq ad nḥareb ɣef annect-agi, xaṭer neɣ ma ulac, llan wigad daɣen i ixeddmen bac akken i aɣ-yawi wasif. D ayagi, yeɛni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, semḥewt-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken d wagi i d lconcept, d wagi i d iswi n la journée de la robe kabyle, mačči d ayen nniḍen. Mačči d la beauté, la beauté yeɛni au sens commercial neɣ cosmétique, mačči akk d annect, non, non, non. C'est la beauté de notre culture, de notre identité. Ça va plus loin que la beauté physique qui vieillit comme tout le monde. Et d'ailleurs. Tanemmirt-inem a Ǧamila ɣef yisallen-agi, meḥsub akkagi tesfehmeḍ-d tikti-agi d acu-tt. Meqbel ad nkemmel ameslay ɣef l'édition-agi, la particularité-ines neɣ d acu, amek i ad yili aseggas-agi, xaṭer avec le, vu le contexte. Daɛuc-agi ǧǧiɣ-am tikmini. Teǧǧiḍ-iyi-d. Neɣ d kemm i d-yeslan fell-as. Tura ad nezzi ɣer weltma-tneɣ Tisa, azul a Tisa, bɣiɣ luman ad ɣ-d-tesfehmeḍ i tid ara ɣ-d-isellen, i tigad déjà i yebɣan ad ttekkant, acu i ken-nettraǧu seg-sent, d kemm ara d-yefken akk les détails, puisque c'est toi la spécialiste. Azul a Ḥasiba, azul a Ǧamila, azul i medden merra, Remḍan aseɛdi. Akka twalam aseggas-agi, c'est la sixième édition, tufa-aneɣ-d di le confinement. Medden akk, tḥuza medden merra. Alors, medden akk deg yexxamen, ay ɛeddan, nettas-d, nxeddem timzizzelt-agi, ttruḥunt-d akk tlawin merra dagi di Montréal, nxeddem-itt deg umkan ibanen. Meɛna aseggas-agi, imi neẓra aṭṭan-agi iḥuza-yaɣ akk, akken ma nella, le monde entier, mačči ala nekkni. Alors, on a décidé, nenna-yas ur yettɛedday ara l'événement-agi le 20 avril, on a associé la robe kabyle, axaṭer même la robe kabyle, elle fait partie de l'identité. Donc, le mois d'avril-agi i nwala i wakken ad s-nerr aussi l'hommage i la robe-agi, c'est grâce à nos grands-mères, grâce à nos mères, i mazal-itt teṭṭef. Ilaq ula d nekkni tura ad tt-neǧǧ i lǧil-agi akk ajdid. Akkagi, ama s l'événement-agi la robe kabyle, ama s wayen nniḍen. Donc, nettak-as azal-is, azal-is ula ma aql-aɣ deg yexxamen nettwaḥbes, nenna-d xerṣum timzizzelt ad tili par internet, ad d-nheggi lḥaǧa. Nebɣa lukan i tt-nexdim akken nexdem ay iɛeddan, axaṭer timzizzelt tettili ula akked teḥdayin timecṭaḥ, tiquranin timecṭaḥ. Meɛna aseggas-agi, Allah ɣaleb, d les conditions, d annect-agi irkul, yernu ula d tiyemmatin deg yexxamen, ama ad nini, ɛeddat, ama d lxiq, ama d aṭas meḥsub temsalin i yellan. Alors, xerṣum nenna-yas d nefti, ad d-teffɣet, mačči dɣa tuffɣa, tuffɣa, meɛna ad d-teffɣet seg lxiq-nni, i wakken ad tcebbḥet, i wakken ad d-nels taqendurt n Leqbayel, ama iɛeddan. Nexdem-d dɣa, d'ailleurs, la vidéo-nni i d-nerra, bac, c'est un modèle, ad tt-twalimt. Juste wakken ad twalimt amek ad d-teswejdemt. Les critères, aseggas-agi, neɣ le thème, il n'a pas vraiment été choisi. Nenna-yas, ad nefk yakk i tulawin-agi yellan deg yexxamen-nsent, yerna c'est mačči ḥaca dagi di Montréal, awfan lukan ad d-ceggɛent yakk kra n wanda llan Leqbayel, neɣ kra n wanda llan win yebɣan ad yettekki di tqendurt-agi n Leqbayel, merḥba yes ar l'édition-agi-nneɣ. Acu kan, bɣiɣ ad d-iniɣ, taqendurt n Leqbayel, simma i s-ternuḍ azal, ama amek ara tt-telseḍ, di la touche personnelle-inek, kečč tzemreḍ ad terreḍ taksiwt-agi, taqendurt-agi n Leqbayel, tzemreḍ ad tt-terreḍ, ad tt-ḥemmlen leǧnas merra, mačči ḥaca nekkni. Alors, c'est de la façon de la porter. Tesɛa l'ajustement du bijou. Wagi, c'est très, très important. Kullec, yeɛni kullec yedda akked wannect-agi. Alors, tullas-nneɣ ur xuṣṣent ara, ccbaḥa aha d ayen ibanen. Mačči ncekkar iman-nneɣ, qqaren-as ur kem-icekkaren a tislit dima teḥḍer xalti. Meɛna tella d ayen yellan, la beauté kabyle, deg wawal. Donc, timzizzelt-agi a tulawin, ama iɛeddan, ama akkenni ad theggint iman-nkent, ad d-asent ar tmeɣra-agi i d-nxeddem, i d-nqeddec kul seggas. Acu seg yexxamen-nkent, s les vidéos, le modèle est là, kul yiwet deg-kent, elle peut ad texdem l'innovation, c'est-à-dire elle peut innover, tezmer ad texdem une nouvelle création, tezmer akken i tebɣa, akken i tettwala la vidéo-agi. Tlaq-as ad tt-id-texdem. Nekkni ayen nebɣa d ad tettekkimt s waṭas. D ayagi surtout, ad tettekkimt, ad aɣ-d-tinimt aql-akent dagi. Timzizzelt-agi-nneɣ, bien sûr, ad d-tinim amek ara nextir, xaṭer tettili kul seggas, ilaq ad nextir mačči tucbiḥt deg-sent, neɣ ttuɣ tin i ifuqen ɣef tiyaḍ, tin i d-yufraren, akken neqqar nekkni, tin i d-yufraren. Ihi, i wakken ad nẓer amek, ad s-nefk chaque candidat ad tesɛu un numéro, wa d-tili une édition, akkagi, une émission ara d-yilin en direct, i wakken ad tvuṭim ɣef les candidats-agi, tin ara textirem, d tin ara yawin aseggas-agi le prix de la belle robe, de la plus belle robe kabyle de 2020, le Covid-19-agi, qui nous a marqué et qui va nous marquer à vie, d'après moi. Donc, ad nettkel aṭas fell-awen, ad wen-d-nini qqimet di lehna, ad rreɣ asawaḍ i Ḥasiba. Tanemmirt-inem a Tisa. Sɛiɣ kan akka yiwen usteqsi, ma yella fehmeɣ amek akka d-tmeslayeḍ akkagi, ad d-yili, donc le concours neɣ la participation teldi tiwwura-is i yal tameṭṭut taqbaylit yebɣan ad tekki, ama tettidir di tmurt, ama di Fransa, ama di Ṭṭelyan, ama dagi di Kanada. Donc, nezmer ad d-nini am akken les conditions tura n Covid-agi, am akken quelque part yefka-yaɣ tagnit i swayes ara nesdukkel tilawin akk n Leqbayel ar l'édition-agi, d ayen yessefraḥen aṭas. Asteqsi-w ɣef wayen d-icudden ar lvuṭ, amek ara d-yili tifranin-agi, amek ara d-ilint tifranin-agi? Tenniḍ-d le prix, cukkeɣ ndisidi-d belli aseggas-agi ur nettmuddu ara le prix, ad yili kan symbolique, ad yili kan c'est un titre. Un prix symbolique. Donc, hi, mesli-aɣ-d, a Tisa, sefhem-d amek ara d-ilint tifranin, cukkeɣ axaṭer ad ilint par internet, on n'a pas le choix. Amek ara d-ilint, a Tisa? Amek ara d-ilint, akka d-nniɣ, chaque candidat ad tesɛu un numéro. Et bien sûr, les votants, wid ara ivotin, c'est selon le numéro-nni, win ara xtiren. Et ad d-yili, d'après moi, il vaut mieux en direct le choix de la candidate. I wakken ur s-qqaren ara mačči d nekkni, xaṭer mačči d nekkni ara yextiren, d le public ara yextiren. Ad sen-nefk la chance-agi, i wakken ad nexdem en direct, ad sen-neg wid ara d-nejbed, tin ad d-yufraren, ad twalin yakk medden merra. D'accord. Tanemmirt-im a Tisa. Ǧamila, nenna-d belli kam akken le concours-agi, la qalint nebɣa ad t-id-nheggi i le 20 avril, ur yessefk ara lḥal, axaṭer aṭas n temsal i yellan. Donc, on a prolongé le délai, mais ulac, ma tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef le délai-agi, i melmi ara d-nheggi l'émission, meḥsub ayen akk d-icudden ar tedwilt-agi, amek ara akk ara d-tili, amek ara akk ad tt-id-nettheggi. Llant yakan tid i ɣ-d-iceggɛen tifidyutin. Daɣen ad ilint la participation, llan wid ara yettekkan di tedwilt-agi, xaṭer mačči d les robes kabyles kan ara d-nwali di tedwilt-agi. Ad ilin inaẓuren ara ɣ-d-ifken afus lemɛawna, d'ailleurs ad ten-nesnimmer. Ad ilin daɣen tigad ara ɣ-d-iceggɛen tividyutin n yisefra, mačči d taqendurt kan n Leqbayel, i wakken ad d-ncebbeḥ tadwilt. Ihi, ad ɣ-d-temmeslayeḍ cwiṭ ɣef wayagi, a Ǧamila? Ɣef le deal. Nekkini, yeɛni, akken i d-nenna akken izgelli tisa ur tenniḍ ad kemmini, yelha ad yesɛu wass-agi n tqendurt n Leqbayel udem agraɣlan. Udem agraɣlan, u yernu ahat iswi-nneɣ sya d asawen, et c'est magnifique, axaṭer ni wagi c'est le réseau des femmes kabyles et amazigh. Yeɛni iswi-nneɣ asmi ara nesɛu ttawilat, ad nesɛu les moyens, ad yili vraiment un événement i tqendurt imaziɣen s umata. Yeɛni, axaṭer-nni llant tqendyar daɣen-nni, ad tafeḍ di Tunes, di Lmerruk, neɣ di Libya, neɣ di Tuareg, c'est magnifique. Yeɛni yelha, axaṭer tura tagi, yelha yiwen ad yebdu am akken ad tbennuḍ axxam. Ad nini am win ibennun ṣṣur n tebḥirt-is. Aẓru, aẓru, mi netta ladɣa yeẓra ayɣer i yexdem ṣṣur-nni, tfehmemt-iyi-d. Ṣṣur-nni yexdem-it akken ur ttdiranjin ara lǧiran, neɣ akken ur ttɛeddin ara sin, neɣ yexdem-it i wakken-nni ad yexdem tibḥirt-is akken lɛali, ur neẓri ara. Yeɛni kul yiwen d acu i d iswi, mi asurif, asurif. Asurif, asurif yelha. Ma d-uɣaleɣ ɣer tagi mi d-nniɣ tesɛa udem agraɣlan, udem agraɣlan icudd ɣer s Imaziɣen s umata. Xaṭer tura, quand même, ur d-neqqar ara agraɣlan ma nenna-d kan di Lezzayer. Soyons sérieux, là. Ma nenna-d ad tesɛu udem agraɣlan, udem agraɣlan yesɛa daɣen sin wudmawen. Yesɛa udem yakk timura n Tmazɣa, ad neglu ula d les îles Canaries, yesɛa udem daɣen Imaziɣen yetteddren di yal tamurt n ddunit. Yeɛni, c'est pour ça, yagi, côté yagi international, tura yiwet d taqbaylit ad tceggeɛ taqendurt-is si Fransa. D taqbaylit. Dagi yesɛa le côté international, xaṭer si tmurt nniḍen. Mi d taqbaylit, yeɛni, nous dans nous, akken iqqar fell-ak, gar-aneɣ kan. Mi daɣen tagraɣlant s wudem nniḍen, ma d tamerrukit, ad t-id-iceggɛen si Lmerruk. Talibit, ad t-id-iceggɛen neɣ akkagi. Wagi daɣen yelha. Daɣen yesɛa, yella wudem nniḍen, iḍelli nemmeslay-d fell-as a Ḥasiba, mi d-tenniḍ akken i la reine kabyle, dagi di Kanada, taqcict-nni, très belle fille, daɣen tecbeḥ. Daɣen tilawin, ilaq ad d-nawi tilawin, daɣen i d-yettbanen akkagi di l'espace public, ama am teqcict-agi, ama am tigad yellan di tmurt, ama taselwayt n Congrès mondial amaziɣ, d tameṭṭut. Llant tlawin yekkaten daɣen ɣef Tmazɣa s umata, llant tigad yekkaten daɣen ɣef teqbaylit, yekkaten ɣef tmurt n Leqbayel, llant tlawin i yellan deg unnar n tsertit, llant tlawin i yellan deg unnar n tmussni, llant tigad i yellan deg unnar n yidles, ama d isefra, ama d ccna, ama tilawin-agi irkelli s yis-sent i tebda tmeṭṭut taqbaylit neɣ tamaziɣt. Ukan nekkonfini, teẓram d acu d akman-agi. Ukan akk tilawin-agi kemmlent akk deg uxxam. Ur d-nettban ara daɣen. Mi tilawin-agi daɣen-nni i d-ibanen, frarent-d, se sont démarquées, i qqaren s trumit, wa ad rnunt taqendurt taqbaylit neɣ tamaziɣt, ad s-rnunt azal, u taqendurt-nnes ad sen-ternu azal. Xaṭer yiwen yeɣra, ma ur yefki ara azal i iẓuran-is, nekk ɣur-i yeɣra ara, ur yefhim ara. Tfehmemt-id, yeɛni, tfehmemt-id d acu, yeɛni, wagi d udem s wazal-is. Kif, nekkini, mi nehḍer akkenni, yeɛni, akken i d-tenniḍ kemm, i d-tenna Tisa, yeɛni, ur nesɛi ara lweqt akken ad d-nejmeɛ idrimen. Ukan i nesɛa lweqt ad d-nejmeɛ idrimen. Ad tafeḍ taqcict meskint di tmurt, tecbeḥ ur tesɛi ara les moyens. Tecbeḥ, yeɛni, tecbeḥ mačči kan deg wudem-is, di leqdic-is, wala kullec zeddig, ad tettekki, iɣaḍ, yečča-yi wul-iw nekkini amek taqcict-agi ma terbeḥ, ur s-ttakeɣ ara un prix, ur s-ttakeɣ ara arraz, ama s yedrimen, ama xaṭer teḥliǧ. Surtout ma tagi akka teqqar, neɣ c'est une couturière, ad ten-teḥliǧ, yečča-yi wul-iw. Xaṭer tura ma nettxemmim kan akkagi gar-aneɣ dagi, c'est bon. Ma dagi la nesɛa tamuɣli meqqret, wa nxemmem daɣen i les situations de toute une chacune, toute une chacune, hein? Tamerkantit ur teḥlaǧ ara idrimen, mais tella une étudiante teḥlaǧ-iten, yiwet meskint tebda akkagi un petit projet, yečča-yi wul-iw, yeɛni, akka i d-tenna Tisa, yeɛni ur nesɛi ara lweqt bac akken, yerwi-yaɣ, yeɛni, confinement-agi, mais daɣen le confinement-agi, le virus-agi neɣ abeɛɛuc-agi, akken i s-yeqqar yiwen, abeɛɛuc-agi daɣen yesduqqes-aɣ-d bac akken yezmer lḥal ad d-naf iberdan nniḍen, udmawen nniḍen, akken ad neqdec ahat xir n wayen iɛeddan, taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ. Yeɛni tura, ma d agla llan wigad ad d-iɛiwnen bac ad awint, bac ad rebḥent teqcicin-agi lḥaǧa, ulac deg-s. Yeɛni ma d agla llan wigad yebɣan ad d-ɛiwnen, nekkini ça me dit, au contraire. Ma d agla, d ṣṣeḥ ur nesɛi ara lweqt akka tura, mais kan ad ilin akkagi yergazen neɣ tilawin bɣant pour encourager les jeunes filles-agi neɣ tilawin-agi, ulac deg-s. U yernu bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, ma tsemḥeḍ-iyi a Ḥasiba, xaṭer nettxemmim kan ɣef tarracin timecṭaḥ akked telmeẓyin. Nekkini ula d timɣarin ɛeǧbent-iyi. Nekkini ula d timɣarin ɛeǧbent-iyi ad ttekkint. Neɣ ala Tisa? Yeɛni, fukkeɣ-d awal-iw bac ad d-iniɣ. Acu a Tisa? Mačči ḥaca les jeunes filles, les dames, zemrent akk ad ttekkint, hein. Nekkni, on reçoit toutes les, d'ailleurs, on a reçu des vidéos des dames, très jolies, au contraire, nekkini, l'idée-agi, j'apprécie. Merci beaucoup. Ihi, Ḥasiba, ur ẓriɣ ara ma rriɣ-d i usteqsi-inem, ur ẓriɣ ara ma rriɣ-d i usteqsi-inem neɣ ffɣeɣ seg-s, ur ẓriɣ ara. Mais tagi, tamsalt-agi, amin asma yendeh lbaṛud, yeffeɣ weɛbar. Ilaq kan tura ad ten-ntabeɛ, tiqbayliyin, timaziɣin, tiqbayliyin di tazwara. Semḥ-iyi a Ǧamila, semḥ-iyi, taksiwt n Leqbayel, mačči di leɛmer n bnadem, n tmeṭṭut-nni i yella, di ccbaḥa, amek ara tt-tels tmelsiwt teksiwt-nni. Mi ara s-tefk lqima-s, une dame, neɣ une jeune fille, neɣ, ça dépend amek ara tt-tels. Wala kul taksiwt terra ɣef win i tt-yelsan. La jeune fille, neɣ c'est une dame, neɣ, au contraire, tezmer ad tecbeḥ la dame s la robe kabyle-nni akter tinna n tlemẓit. Annect-agi, d akken ad tels timelsiwt-is, d lqima ara s-tefk, d azal ara s-tefk. D tidet, d tidet, yeɛni, akken qqaren dagi di Lquebec, diri-tt la discrimination, yaxi. Diri ad yili maḥyaf neɣ ad yili akkagi, mais di temliliyin i iɛeddan akken, llant kra n temɣarin ɛeǧbent-iyi aṭas, aṭas. Yeɛni, bɣiɣ akk ad ttekkint. Yeɛni, d tidet seg wul, yeɛni, tid-qqareɣ seg wul. La, nuɣal ad timzizzelt i temɣarin a Ǧamila, weḥd-s daɣen dinna. Mais xaṭer d lbaraka quand même, nitenti d lbaraka, nitenti. Donc, akka i d-nniɣ a Ḥasiba, ur ẓriɣ ara ma rriɣ-d, xaṭer Lmehdi ad d-isteqsay ma d agella tella une limite d'âge. Non. Ulac, ḥaca tura win yemmuten yemmut, dayen. Mais win i yebɣan ad yettekki, axaṭer-nni, ad s-tefkeḍ azal i tqendurt-nni. Taqendurt-nni neɣ i ma tefkeḍ azal. Ama d taqcict tamecṭuḥt, ama d tilemẓit, ama d tameṭṭut akka, talemmast. Ula, timɣarin. Semḥ-iyi, ula ɣer tmeɣriwin, ma ad ruḥ tcebbeḥ-tent, ula d timɣarin tcebbiḥ-tent. Ɛni hada. Tcebbiḥ tlemẓit, tcebbiḥ temɣart, tcebbiḥ tmeṭṭut, tcebbiḥent-d ula ɣer tmeɣra. Tikwal tcebbiḥent xir n teslatin-nsent. Bon, Ǧamila, bɣiɣ ad m-d-iniɣ dakken ur d-terriḍ ara ɣef usteqsi-iw, mi ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Uɣal-d ɣer ɣur-m. Tella yiwet, Ḥuriya Rabḥi, tura-d tenna-d, abernus aussi. Abernus, imi l'édition, c'est la robe kabyle, meḥsub, mačči d taqendurt-nni kan am akka d-tennam Tisa d Ǧamila, c'est tout ce que ça symbolise. Ça symbolise tameṭṭut taqbaylit, ça symbolise la Kabylie, s umata. Donc, ma yella wergaz yebɣan ad yernu s ubernus-is, ad s-nini anṣuf, mais ad yernu kan, amek i neqqar nekkini, d ccbaḥa kan. Nezmer ad s-nxemmem i tikti-agi, amek ara d-nessekcem daɣen abernus, mais le problème ubernus, irgazen ur ḥricen ara, ad t-id-iniɣ ass-agi, irgazen twam, tameṭṭut tesɛa taqendurt, tesɛa tabernus-nni trennu fell-as, tesɛa sdaq, mais irgazen, ça se limite s abernus. Bon, il y a plusieurs versions, neɣ sortes ubernus, mais llebsa-nsen daxel ubernus, d acu ttlusun yirgazen n Leqbayel? Ǧǧet Ǧamila tetthuzzu aqerru-is, ǧǧet ad kfuɣ awal après ad nuɣal s annect-nni. De toute façon, c'est un direct, donc c'est bien, yelha ad tili la conversation, akken ad nemsefham irkul. Mais uqbel ad ttuɣ tikti-agi, xaṭer je tiens, ẓriɣ tisa ad iyi-texneq après, mais je tiens à le dire ass-agi, tikti-agi la robe kabyle, ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i weltma-tneɣ Tisa, axaṭer d nettat qui a eu le génie de penser à ce projet. C'est grâce à elle i d-tlul tqendurt n Leqbayel, neɣ l'édition de la robe kabyle. Donc, ad s-nesnimmer ass-agi, amek i neqqar nekkni, d tagnit i wakken ad s-nini tanemmirt tameqqrant. Tisa tesɛa aṭas les idées, acu tetteffer, tessedrag iman-is. Elle lance des projets, mais elle se met jamais. D'ailleurs, bac ad tt-id-nawi tvidyut-agi, armi nerwa amceččew yid-s nekk d Ǧamila, i teqbel bac ad d-ɛeddiɣ. Donc, tanemmirt tameqqrant a Tisa, aḥuddu, aḥunnu fell-am. Terna-d ɣur-m Ǧamila, donc vous avez fait un tandem, neɣ un duo d'enfer toutes les deux. Nekkini armi ɛeddan, ur ẓriɣ acḥal, waqil trois éditions, i d amek i d-rniɣ ɣer ɣur-kent, lliɣ, ur ẓriɣ anda lliɣ imir-nni. Donc, tanemmirt aussi Ǧamila, axaṭer ad gezmeɣ awal-im. Arǧu, arǧu a Tisa, axaṭer c'est un travail d'équipe akken qqaren, kemmini tusa-kem-id tikti, Ǧamila tcebbeḥ tikti-nni, tkemmel-as, terna-yas, kemmini am akken i tmesleḍ-d cwiṭ, Ǧamila tkemmel-as akk tiqejjirin tifettusin, dɣa grâce à vous deux, ad nini tanemmirt aussi i Ǧamila Ɛeddar, axaṭer nettat d tameṭṭut s wazal-is, iqeddcen, i d-yefkan aṭas les projets, am le mois amazigh de Montréal, c'est grâce à elle qu'il existe. Nekkini lliɣ akked Simani di la fin, ɣas je sors un petit peu du sujet, mais c'est une occasion pour dire merci aux femmes, aux braves femmes i iqeddcen ɣef umezruy-nneɣ. Donc, Ǧamila Ɛeddar, aṭas n tiktiwin, aṭas n yisenfaren i tesbedd dagi di Montréal, ssnen-tt akk dagi. Donc, am d-iniɣ, le mois amazigh de Montréal, par exemple, d ayen umi lliɣ nekkini, puisque ttekkaɣ à la fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord, mi d-tlul kan. Donc, ẓriɣ belli Ǧamila Ɛeddar qui a eu tikti-agi, c'est grâce à elle que le mois amazigh existe. Donc, yal yiwet i yesɛan tiktiwin, c'est une occasion aussi bac ad s-nini tameṭṭut mačči d ccbaḥa kan, neɣ d taqendurt kan, tameṭṭut d tiktiwin, tameṭṭut d isenfaren, tameṭṭut d agdud. Voilà, donc, a Tisa, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ccah yehwa-yi, nniɣ-t-id ass-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ttarraɣ di lxir i snat yid-kent. Akken i d-tenniḍ a Ḥasiba, d ṣṣeḥ, mačči d les idées i ixuṣṣen, neɣ d, mačči s tin usetḥi neɣ d acu, meɛna akka, balak ur yessefk ara lḥal, ur ẓriɣ ara, mais ad d-rreɣ tajmilt akka teqqareḍ i Ǧamila, xaṭer nettat lḥeqq tezga tbedd yid-i deg wayen bɣiɣ ad xedmeɣ, di les idées-inu, au contraire, tettencourage-iyi, nettat ukan tufi acḥal ayagi deg wasmi i zemreɣ meḥsub ad ffɣeɣ meḥsub mliḥ. D nekk, ur skiddibeɣ ara, d nekk i yessuɣalen toujours ar deffir, meɛna xas akkenni, elle a toujours été là pour m'encourager. D'ailleurs, ula d kemmini, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, le peu de temps i neqqim ensemble, i nehḍer et tout, ula d kemmini, aṭas terriḍ-iyi-d afud d ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i snat yid-kent. Ur tettuɣ ara nekk win ibedden yid-i, meḥsub di lḥaǧa-nni bɣiɣ neɣ deg wacu, ur tettuɣ ara, xas akkenni ur tt-xdimeɣ ara, neɣ, mais zgant tbeddemt meḥsub yid-i, zgant tefkamt-iyi-d afud, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. J'en suis très reconnaissante. Tanemmirt. Ǧamila, ihi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m, asteqsi-nni seg-lli, nniɣ-am-d la date limite, xaṭer atan llant tid i ɣ-d-iceggɛen tividyutin yakan. Mazal llant tid i ɣ-d-ittceggiɛen, aṭas i ɣ-d-yewwḍen, mais à un moment donné, ilaq ad neḥbes, bac akken ad d-nheggi tadwilt, bac akken dɣa ad nesnimmer, qbel ad ttuɣ, ad nesnimmer Lmehdi At Lmuxtar n taddart-nneɣ, Taddart TV. Imi d netta, grâce à lui akka d-nexdem srid-agi. Donc, c'est lui qui va composer l'émission. D leqdic iweɛren, mačči d ayen isehlen, faire le montage des vidéos, préparer une émission digne de ce nom. Donc, ad s-nini tanemmirt tameqqrant, tajmilt-is tameqqrant i Lmehdi iqeddcen acḥal d aseggas-agi, d wid akk merra, bla ma bedreɣ-ten-id, tessnem-ten irkelli, mačči d yiwen, d ayagi i yessefraḥen, justement. Donc, Ǧamila, ad ɣ-d-tiniḍ la date limite, melmi ara, i melmi, normalement, ara d-nessewjed tadwilt-agi? Nekkini, xaṭer tura, ma d agella, ncudd-itt kan ɣer taggur-agi. Ad d-nini ilaq, à la fin avril-agi, ilaq ad ceggɛent irkul. Ma d agella nxemmem, xaṭer aql-aɣ di Covid-19-agi, ma negga nettxemmim ɣef lekman-agi neɣ le confinement, aql-aɣ akk deg uxxam, d'ici le 13 mai, tella daɣen-nni, le 13 mai, dans le 16 mai, la journée de la mer. Nniɣ-d, yeɛni, uqbel ad naweḍ ɣer la célébration de la journée qui rend hommage à la mer, je me rappelle plus, enfin, truḥ-iyi la date, txelṭemt-iyi les dates n Fransa akked dagi, xaṭer c'est pas la même date. A Ǧamila, la date limite pour envoyer les vidéos, xaṭer ilaq daɣen ad s-neǧǧ akud i Lmehdi wakken ad d-yessewjed. Ala, fehmeɣ, fehmeɣ, nniɣ-d bac akken la journée de la robe kabyle ur tkeččem ara avec une autre célébration, axaṭer ilaq ad tili la confusion. Yeɛni, l'idéal que ad ceggɛent akk les vidéos-nsent deg waggur-agi n avril, ad akken, bac kas ma yili le montage, nekkni ad tt-id-nessufeɣ, ad ffɣen akk les résultats, uqbel ad naweḍ ɣer les affaires-agi n la journée de la maman, neɣ tfehmem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, c'est dans ce sens, yeɛni, balak une dizaine de jours akkagi, aql-aɣ tura ass-agi, aql-aɣ le 24. Mais ilaq-as, mazal-asent ssmana, ssmana balak, d aya. Semḥ-iyi, a Ǧamila, ma ulac uɣilif. Les résultats zemren ad d-ilin de la journée de l'hommage à la maman, ça serait formidable. Daɣen, ça sera une célébration virtuelle, neɣ amek? Bah, c'est quelque part rendre un hommage aussi à la maman, je sais pas, c'est... Yeɛni, ɣer tura tilawin-agi i ɣ-d-isellen akkagi zemrent ad d-fkent tiktiwin daɣen, ulac deg-sent, aql-aɣ akken i d-nniɣ seg llan bennu, axaṭer ayen i icudden ɣer tqendurt n Leqbayel iban. Ma ayen i icudden ɣer tqendurt n Leqbayel akked lvirus-agi, au fur et à mesure, on avance. Mais nekkini ɣur-i a Tisa, nekkini Ḥasiba ɣur-i ggrant-asent, sɛant ssmana. Ssmana, yeɛni jusqu'à la fin avril. Akka, on est le 24 ass-agi, sɛant lweqt quand même. Tigad i yebɣan, axaṭer tura bɣiɣ kan tigad i yebɣan ad ttekkint, 2 ddqayeq, ad tfilmi iman-is 2 ddqayeq, 2, 3 minutes, c'est pas sorcier ça. Ad tceggeɛ la vidéo tin yebɣan ad tettekki. Tura les résultats, c'est sûr, ad ffɣen une fois que le montage, une fois que ad yettwaxdem le montage, akken ad d-nniḍ les numéros, yak tigad i yettekkayen wala. Umbeɛd, le vote yeshel, le vote yeshel sur internet, le vote yeshel di Facebook, hein. Donc, Ǧamila, pour, bac akken kan ad ɣ-d-fehment imsefliden-agi neɣ timseflidin, wid yebɣan, tid yebɣan ad ttekkant, neɣ wid yebɣan ad ttekkan, le délai, c'est fin avril. Le 30 avril, ad neqfel, dayen ur d-tkeččment ara tvidyutin tiyaḍnin, axaṭer nemwicint daɣen, il y a beaucoup de gens ḥemmlen, amek i qqaren akken, la dernière minute, ça marchera pas, xaṭer mačči d llɛeb, le montage de vidéo, mačči d llɛeb, mačči d ayen isehlen. Donc, une fois que nesdukkel-d akk tividyutin-agi, ad tent-id-tceggɛem via Messenger, soit i nekkini, soit i Ǧamila Adar, soit i Mekyusa Saɛd, donc, d ayen isehlen, sur Facebook. Tzemrem même ad tent-id-tceggɛem i Taddart TV. Donc, on reçoit les vidéos-agi, on les compile dans un fichier. Le fichier-agi ad t-tceggeɛ i Lmehdi At Lmextar, netta, il va faire l'émission. Am akka d-nniɣ yakan, llan wid daɣen inaẓuren akka am Ḥamid Uccen, akka am Smaɛil Kessay, akken kan i sen-nessawel, nnan-d, y a pas de problème, ddmet tavidyut i kent-iɛeǧben, i wakken ad cebbḥen tadwilt. Llan inaẓuren nniḍen akka am tmedyazt, sɛiɣ yiwet n temdakelt-iw i ssneɣ di Facebook kan, isem-is Fifa At Ɛli. Tagi d tamedyazt, acḥal d aseggas-agi tettencourage i wakken ad d-tban, d tamedyazt tuffirt, imi tettsetḥi ad d-tban. Nniɣ-as non, nniɣ-as justement, la robe kabyle-agi, elle est destinée pour encourager toutes les femmes i wakken ad ffɣent s annar, ur ttsetḥint ara, ayen yelhan ur ilaq ara, ulac deg-s leḥya. Donc, Fifa At Ali, elle a pris le courage entre les deux mains, texdem-d une vidéo acki-tt s umendil n Leqbayel, deg i d-teɣra-d cwiṭ n tmedyazt, ad d-yili di tedwilt-agi. Donc, c'est une occasion ad farṣeɣ tura, ma tella tin i iḥemmlen tamedyazt, ur tebɣi ara ad tettekka s tqendurt n Leqbayel, tezmer ad proposer autre chose, ad texdem une vidéo. Acu tout se fait par vidéo, mačči audio, ilaq ad tili la vidéo, sinon on peut pas, on peut pas rajouter annect-agi la participation-ines di l'émission. Donc, Atissa, ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ad t-id-ternuḍ, axaṭer llan wid i d-iqqaren vidéo envoyée où, nenna-d belli kan da. Ma yella tesɛiḍ iwellihen neɣ les conseils, tzemreḍ ad ten-id-tefkeḍ i tlawin i yebɣan ad ttekkant. Daɣen, pour les encourager, pour les ccɣel, bac ur ttaggadent ara, xaṭer c'est vrai que c'est un concours, et c'est vrai que c'est pas tout le monde qui va gagner, c'est impossible, mais akka d yiwet am yelli, tettekka di le concours-agi, iḍelli sxedmeɣ la vidéo, tenna-yi-d ugadeɣ ur rebbḥeɣ ara. Acu ara d-tiniḍ i tigad-agi kukran, ccɣel aṭas qui se retiennent, qui s'abstiennent, axaṭer ugadent ur rebbḥent ara. D acu ara sent-id-tiniḍ, Atissa? Acu ara d-iniɣ, wagi, c'est l'esprit toujours d'une compétition, neɣ d'un concours, c'est toujours comme ça. Le candidat, lukan ma d lebɣi, iḍeqqun akk ad rebḥen. Ma yella ur terbiḥeḍ ara, ça veut pas dire ur tecbiḥeḍ ara, neɣ tqendurt ur tecbiḥ ara. Akken i d-nenna, d ayen i d-yufraren di kullec, ilaq ad d-ifrir lḥaǧa. Mačči lḥaǧa i d-yufraren tif akk tidak-nni nniḍen. Tufrar-d, axaṭer tesɛa neɣ tetbeɛ surtout les critères, wayen i d-nessuter. Akka, akken i d-nniɣ, mada bina lukan la robe kabyle ad tajusti s les bijoux-ines, ama s umcaḍ-is, ama s ssebbaḍ-is, ama d ayen ara, meḥsub d ayen ara ɣ-yesferḥen, u d ayen yelhan. U nettɣima daɣen deg wannect-agi, la vidéo ayɣer i d-nefka un modèle. Lukan ad naf, meḥsub, mer d lebɣi daɣen, tin ad d-ixdem la vidéo-ines, ad tt-tessiyes, terra un petit montage de musique, ad tessiy nettat amek ara s-texdem un petit montage, bac ad s-neshel ciṭuḥ ccɣel i Si Lmehdi. Axaṭer ma kul la vidéo ad ɣ-tt-id-tceggɛemt, ur texdim ara, nekkni netta ad s-yerren la musique, netta ad s-ixdem le montage, deg-s ad yeṭṭef lweqt, u yerna balak la qualité de la vidéo daɣen cwiya kan. Ihi, mada bikum, nekkini ma tuɣemt awal-iw, ad txedmemt, twalamt ɣer le modèle-nni. Acu daɣen-nni, ur ilaq ara, mačči d lfilm i neḥwaǧ. D la vidéo ara yilin d tameẓyant kan akkagi, d ayen icebḥen kan, une petite idée neɣ d acu ad xedmen, mais ayen icebḥen kan, u mačči la vidéo tameqqrant, meḥsub ma tesmeɣremt-tt, ad tesmeɣremt meḥsub akken ad trebḥemt. Non, tezmer la vidéo-nni ara irebḥen, tin yesɛan juste, je sais pas, quelques, je dirais pas quelques secondes, peut-être, ẓriɣ ara. Donc, surtout, surtout, ad tili d tameẓyant, ma ḥramt-as un fond de musique, akked wayen i iteddun fell-as. Surtout, bien sûr, timzizzelt-agi ad d-tili di lqima ara s-tefkemt i teksiwt-agi. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ. Donc, ad d-iniɣ bon courage à toutes les femmes. Et on vous attend. On vous attend, on espère quand même un nombre important de vidéos quand même qu'on puisse choisir. يعطيك الصحة. Atissa, cukkeɣ am akken i Lmehdi yenna-yaɣ-d dakken ma yella par téléphone, est-ce que ad filmint à l'horizontale neɣ à la verticale? Qu'est-ce qui serait le mieux? Daɣen i d-iqqar, c'est mieux de sans fond musical finalement, xaṭer c'est pour un problème d'uniformisation, je pense. Ah oui? Technique, oui, bien. Ok. Donc, ça, c'est, il vient de me le dire, Lmehdi, iqqar-iyi, le fond musical, peut-être ça lui facilite la tâche, ur ẓriɣ ara, parce qu'au début, nenna-d chacune ad d-terr le fond de musique-ines, c'est bon. Atan, il vient de vous faciliter la tâche, iqqar tzemrem ad t-id-tceggɛem, bla ma ḥramt-as un fond de musique, je pense la verticale, non? C'est ce que, mais, ouais, c'est ça. Je pense que la verticale, ça serait l'idéal. Lukan ad ɣ-d-tceggɛemt les vidéos de la verticale. Donc, akka i d-yenna Lmehdi, vu que yezmer, pour lui, c'est xas akken ad s-yeshel ccɣel. Bla ma terramt un fond de musique, ceggɛemt-d les vidéos bla le fond de musique. Wa akken qqaren, afud ncallah ameqqran, ad kent-nettraǧu s waṭas. Tanemmirt a Tissa. Ǧamila, bɣiɣ tura ad ɣ-d-txedmeḍ un retour sur les, aql-aɣ nessaweḍ-d ar tis setta, tazrigt tis setta. Ma ɣ-d-txedmeḍ un retour neɣ un feedback ɣef les éditions yakk iɛeddan, amek i ɛeddant irkelli, acu, amek i tent-tufiḍ, acu i tessarmeḍ, meḥsub ad ɣ-d-tmeslayeḍ ɣef les éditions, amek i iɛeddan, amek akk. Ayen i d-yusan s aqerru, ini-t-id. Tamezwarut nexdem-itt di Café Carrefour. Nexdem-itt, mačči aṭas yid-neɣ i yellan, peut-être une trentaine akkenni. Axaṭer yiwet, déjà d tikti tajdiṭ. Tis snat, ad d-ɛerḍeḍ tilawin ar lqahwa. Axaṭer zik-nni lqahwa am akken i yergazen kan. Alors que lkafi-nni, lqahwa-nni, c'est familial, tfehmeḍ? Tilawin, irgazen, arraw-nsen, tiwaculin, timɣarin. Donc, déjà c'est un pas. C'est xaṭer tiyaḍ kukrant ur d-usant ara, ḥesbent lqahwa, mentalité. Mais tigad qui sont libérales, usant-d. Usant-d, nexdem-itt dinna, yusa-d Ḥamid Uccen, tameṭṭut-is. Ḥaca Ḥamid Uccen i yellan gar yergazen. Ḥamid Uccen iɣenna-yaɣ-d dinna, umbeɛd neffeɣ, tikkelt teḍra di Jean Talon, ok? Non, Bélanger, Jean Talon. Oui. On a fait un tour dinna. Tagi, 6 ans en arrière, hein, 6 snin ar deffir. Umbeɛd les éditions nniḍen rnant-d, nexdem-it di centre humaniste, dinna di Saint-Joseph et Papineau. Anwi d-yusan? Anwi d-yusan à l'édition-nni? Ah, l'édition-nni yella Farid Ferraghi, tella Linda Koudache. C'était vraiment bien. Yeɛni, un grand merci à Sni Lmehdi, Kamal Harani, akked Jamal Koudache daɣen. Axaṭer ma ur tfilmiḍ ara, ma ur txedmeḍ ara les photos, am akken ur tesɛiḍ acu ad d-yeqqimen, hein. Daɣen, il y avait deux éditions des centres Saint-Pierre. Nexdem-itent di centre Saint-Pierre, tikkelt-agi nexdem-itt dinna deg yidis n Radio-Canada, centre-ville, deg yidis n René Lévesque, entre René Lévesque et Sainte-Catherine, pas loin de l'Olympia. Donc, dinna nexdem-itent snat daɣen. Kul tikkelt amek, ad tili temlilit zdaxel, wa tili, semḥ-iyi, ad yili wahil, yella un programme zdaxel, u ar taggara tella tikli ar berra. Semḥ-iyi, tettuḍ kan tin akken i nɛawed di lCarrefour, asmi d-yusa win, Tin bɣiɣ ad tt-id-iniɣ après, axaṭer tinna, c'est un peu particulier. D'accord. Donc, tigad i nexdem centre Saint-Pierre, tigad-nni, les programmes kif kif, c'est le même concept. Neffeɣ-d, mi tikkelt-agi neffeɣ-d au centre-ville. Donc, nḍewwer-d Sainte-Catherine, René Lévesque, mais la différence daɣen, yal aseggas, aṭas n tlawin i yettilin, 200, 300, tura ma nuɣal-d ar tagi, timlilit tis snat di Café Carrefour, ayɣer i d-nniɣ udem-is, iman-is, axaṭer nekcem-itt deg wahil le mois amaziɣ. Nekcem-itt deg afennan-nneɣ Waɛzib Muḥend Ameẓyan. Ih, non, ad d-hedreɣ, xaṭer la journée de la robe kabyle nxeddem-itt iman-nteɣ, réseau des femmes kabyles et amazigh, mais tikkelt-nni nekcem-itt deg wahil le mois amazigh, le mois d'avril toujours. Tecfiḍ acu useggas a Ǧamila? Tecfiḍ acu d aseggas akkenni? Neɣ tisa, anti yecfan ɣef useggas? 2015. 2014, 2015, la première édition. 2015. 2015. C'est la première édition, le mois amazigh. Donc, nexdem-itt di Café Carrefour, il y avait un monde fou. U yernu l'édition-nni, c'était un hommage aux poseurs de dignité. Akka d-nini gar wacciwen, le poseur de bombe n 76. Yella dinna Qasi Lwennas, yella Waɛzib, Waɛzib Muḥend Ameẓyan daɣen yettekki d wigad-agi, les poseurs de bombe n yimir-nni. Ini kan timan meẓẓi mliḥ mliḥ. U yernu aṭas n lɛibad i d-yusan, c'était mercredi ass-nni, le 20 avril, d larebɛa, d asemmiḍ, mais aṭas n lɣaci i d-yusan ass-nni. Usan-d ar dinna, D ayen i yessefraḥen axaṭer-nni ẓran anaẓur-agi n Waɛzib aṭas ay ur iɣenni ara, aṭas, yeɛni aṭas ay ur d-iban ara akken i yuklal. Donc nexdem-itt dinna, d tikkelt tamenzut, d tikkelt taneggarut, ad tili tqendurt n Leqbayel deg wahil n tdukkla nniḍen. D'une association, tekcem daɣen dans un festival. Xaṭer le mois amazigh de Montréal, c'est un festival. C'est un festival. Initialement, yakk tout le mois d'avril, ttilin des événements, des activités, yal udem n yidles-nneɣ. Voilà, donc c'était une réussite daɣen ass-nni. Ɣas akken d asemmiḍ, c'était une réussite. Mais comme toutes les activités, tikwal n Leqbayel, tili tiḥraymit. Tili tiḥraymit, axaṭer tikwal deg umezruy ilaq yiwen ad t-id-yini. Tili tiḥraymit, tili la mauvaise foi. Mais c'est pas grave. L'essentiel, on a servi notre culture, notre identité. U nefka-yas azal i le 20 avril. Axaṭer tura aṭas n lɛibad le 20 avril-agi. Smeḥ-iyi. Le 20 avril mačči d ccḍeḥ. Le 20 avril mačči d imeṭṭi. Le 20 avril, axaṭer en principe le 20 avril, ya asmi ad d-tezzi tefsut n 80. Rnu-yas tura tafsut taberkant. Asmi ara d-tezzi tefsut n 80, ilaq yal aqbayli, yal amaziɣ ad yesteqsi iman-is d acu akk i yexdem deg useggas-nni. D acu d-yiwi? D acu s-d-yiwi i tmaziɣt-agi neɣ i teqbaylit-agi? Tafsut taberkant kif kif. À chaque fois d-tezzi, yiwen ad yesteqsi iman-is d acu i yexdem bac ad d-yerr ttaṛ i wigad-nni. Axaṭer ttaṛ-agi mačči kan ad tɛawdeḍ ad tenɣeḍ abɛaḍ. Ad s-tefkeḍ azal, ur yemmut ara pour rien, ur yeblisi ara pour rien, neɣ ala. Akken ma nella, il faut qu'on se sente interpellé. Yeɛni teɛna-yaɣ akk temsalt. Ce qui fait, asma truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa. Am akka d-yenna, a Ǧamila, semḥ-iyi, gezmeɣ awal, am akka d-yenna gma-tneɣ Seddiq Kasuri di le commentaire tura kan, yenna-k le 20 avril d asmekti. Eh, mais d asmekti avec des comptes. Oui. Ẓer amek i t-id-yenna. Yeɛni nekkini d taqbaylit d tamaziɣt ad d-smektiɣ wid yemmuten. Ad rreɣ azal i wid yettwaṭṭfen di Lambèse, ha? Qrib i ten-nɣin. Ad rreɣ azal i wid yettwaṭṭfen di tefsut n 80. Lameɛna kan, nekkini d acu xedmeɣ, nitni xedmen. I nekk d acu xedmeɣ? Xaṭer yelha usmekti. Ad d-smektiɣ, ad nruḥ ad necḍeḥ, ad nɣenni, ad necḍeḥ, ad nekcem s axxam, ad nraju le 20 avril i d-iteddun. Mais d acu nxeddem yal ass? D acu nxeddem bac akkenni leur sacrifice ne soit pas vain? Xaṭer-nni ma d agella sebblen, ma d agella ruḥen kan akka d asfel pour rien, yah? Xaṭer-nni ma d agella nekkni ur nxeddem ara, ur d-nettaǧǧa ara i warraw-nneɣ d acu ara xedmen. Arraw-nneɣ ur ttaǧǧan ara i warraw-nsen d acu ara xedmen, am akken wigad-agi yemmuten ruḥen. Akka am tura nekkni, seg wasmi yemmut Jugurtha, acḥal ayagi tura. Anwa Jugurtha? Ad hedreɣ f le roi. Ah, le roi. Ad nehder f ugellid Jugurtha, Yugurten. D acu i mu necfa? D acu d-yeggran? D acu d-yeggran? Axaṭer ukan ixeddmen wigad-nni. Ad nehder f lejdud, lejdud, lejdud-nneɣ. Ulac akk les traces. Ur neẓri ara d acu yeḍran, d acu xedmen. Balak d iɛdawen-nneɣ i yesserɣen kullec, neɣ. Mais bon, bref. Yeɛni asmekti, ilaq ad yili d asmekti iẓewren, zeddigen, wara d-yeqqimen deg umezruy. Ccḍeḥ ur d-yettɣimi ara deg umezruy. Ccḍeḥ yettili-d d lebda deg umezruy. Mais ad tili d tikli, les marches, ttilint-d les marches aussi, mačči d ccḍeḥ. Mi d-nniɣ ccḍeḥ, ad hedreɣ, yehder-it-id ussan-agi Muḥend Amalul, yuɣal le 20 avril, yuɣal une affaire commerciale. Mais arǧu, ilaq yiwen ad t-id-yini. Non, ilaq ad t-id-nini ass-agi. Ass, le 20 avril, aql-ak, semḥ-iyi a Tisa. Nɛac akk di tmurt n Leqbayel, nekk ɣas akken lliɣ di Alger. Ma nettruḥu le 20 avril ar Tizi Uzzu, ar Wad Ɛisi. Yal aseggas, yaxi. Baṭel, asmekti n tefsut Imaziɣen, ttasen-d akk les chanteurs ttɣennin dinna baṭel, c'était pas commercial. Zeɛma les artistes ḥlaǧen ara idrimen? Ḥlaǧen akk idrimen msakit. Mais d win i d asmekti n ṣṣeḥ, le 20 avril. Tafsut imaziɣen akken, tafsut taberkant akken. Mais asmi ara txedmeḍ les affaires s idammen, ad txedmeḍ les affaires s les luttes d'un peuple, ce n'est pas catholique. Zeɛma, wagi ttxemmiment akk lɛibad, yeɛni tura nekk hedreɣ-t-id balak aṭas n yeɛdawen ara sɛuɣ ass-agi, mais c'est pas grave. Mais lɛibad akk ttxemmiment. Acuɣer tafsut n 80 ur tesdukkul ara akk lɛibad? Acuɣer tafsut taberkant d tamsalt nniḍen? Lḥemdullah, ar tura, yeɛni, ur xeddmen ara timeɣriwin-is. Mais tafsut imaziɣen, aṭas n tmeɣriwin, c'est commercial. Am la journée de la femme. Ad ikkat tameṭṭut-is ass kamel, ṭul aseggas ad yettmaṣakri tilawin, zeɛma le 8 mars ad d-imekti, ad yexdem la journée de la femme. Ttekksen même les activités des femmes aux femmes. Déjà, on nous écrase, plus on parle en notre nom. Zeɛma tfehmemt-iyi-d neɣ ala? Non, ça marche pas comme ça. Au Québec, le 8 mars, c'est la femme qui le fait. En France, c'est la femme qui le fait. À travers le monde, ce sont les femmes qui le font. Yeɛni tura, axaṭer ad ttnadin akk les événements importants, ad ten-ṭṭfen akk pour des affaires commerciales. Non, ça marche pas comme ça. A Ǧamila, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m, ad d-tini Tisa acu tebɣa ad d-tini, ad uɣaleɣ sɛiɣ asteqsi ack-it i kemmini. Ana, yeɛni, j'ai terminé l'affaire-agi, yeɛni. Mais heggaɣ-am-d asteqsi ack-it. Vas-y, Tisa, acu akka i tebɣiḍ ad d-ternuḍ? Bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣer wawal n Ǧamila, tesɛa lḥeqq deg wayen i d-tenna, asmekti, mačči ḥaca meḥsub d imeṭṭi neɣ d acu. Asmekti d ayagi nxeddem, axaṭer widak-nni yemmuten, f acu mmuten? Mmuten ɣef l'identité, mmuten ɣef l'identité berbère, mmuten bac ad negri nekkni, ad nidir, ad nexdem. Nekkni d acu ara nxeddem? Wa yeṭṭef di tqendurt-agi, ula d taqendurt-agi n Leqbayel, nenna-d d l'identité. Tesɛa lḥeqq, di lkuntekst i d-nenna, rran-tt i ccḍeḥ. Tuɣal c'est un événement, d-tawiḍ les chanteurs. Non, tesɛa lḥeqq. Mi txedmeḍ lḥaǧa, xdem-itt, elle est liée à l'événement-nni. Oui, d'accord, nezmer, mi d-tesmektaḍ, mi d-tenniḍ ayen yellan, tu as rendu hommage, temliḍ taksiwt n Leqbayel, temliḍ, umbeɛd ad d-tessegriḍ, akken qqaren, ad d-tmektiḍ meḥsub avec kulli la tristesse-nni, l'amertume-nni, akk iɛeddan fell-aneɣ, ciṭ n ccḍeḥ, ciṭ, ulac uɣilif. Ma d wid-nni i tt-yerran spécialement, akka d-nenna, d awal lɛali, tuɣal d l'événement, les chanteurs, wagi d ṣṣeḥ, yuɣal ara d asmekti, yuɣal awi-d kan s wayes ara afen, i wakken ad, c'est devenu commercial, bac kan jemɛen iṣurdiyen. Ad daɣen ad dduɣ yid-s di tikci-nni n tmeṭṭut, le 8 mars, tesɛa lḥeqq, le 8 mars, c'est aux femmes d'organiser, c'est aux femmes de montrer ce qu'elles ont réalisé, c'est aux femmes d'avancer. Ad d-kkren d ṣṣeḥ, yakk les sociétés d les femmes. Ad d-awin les créatrices de mode, ad d-awin, ulac acu ur d-ttawin ara. Nekkni, akken qqaren, nḥudd, ḥudd, ḥudd taylewt, ad d-kkren yergazen, ad xedmen un gala, ad ɣ-d-awin nekkni s tlawin, ad nezhu, ad necḍeḥ. Non, je suis désolée, tesɛa lḥeqq. Ass-nni yecbeḥ ɣef tmeṭṭut, les femmes qui sont à la tête des associations, les femmes qui, on a beaucoup de femmes qui sont là, yerna xedment, yerna d ṣṣeḥ, aṭas temsalin i xedment aṭas, ad d-tili ass-nni. Non, le 8 mars yuɣal ad ṭṭfen yergazen, ad ttwaɛreḍ tlawin ad d-asent tinebgawin. Wagi daɣen, wagi ad rnuɣ awal-iw ar Ǧamila. Ad nuɣal alma d le 20 avril, i win i t-ifehmen, nekkni taqendurt-agi n Leqbayel, justement, taqendurt-agi n Leqbayel bac ad texisti, d idammen-nni iruḥen. Ayɣer ruḥen idammen-nni? Axaṭer nnan ur texisti ma ulac-iken. Imi d-kkren yergazen-nni, mmuten ɣef wayen akken bɣan, nekkni s tlawin ad neṭṭef deg wannect-nni, deg way akken nezmer. Ayen umi nezmer, d taqendurt, d ayen, d les traditions-nneɣ, d lḥerma-nneɣ, aql-aɣ dagi. D ayen, d ayagi umi ara nettarra justement azal, u ad t-id-nesmekti. Kul yiwen yesɛa la façon-ines amek ara yexdem un hommage neɣ amek ara d-yesmekti. Nekk d wagi, nekk d tagi d tamuɣli-inu, ad mani kul yiwen s tmuɣli-ines, kul yiwen amek yettwali timsalin-agi. D ayen yellan, nesḥassef ɣef wayagi, am akka d-tenna dɣa weltma-tneɣ Haǧira, ad s-nini azul, ɣriɣ-d commentaire-ines tura kan. Haǧira tella, anṣuf yis-m ar tvidyut-nneɣ, anṣuf yis-wen akk i wigad i aɣ-d-ittabaɛen akka ar tura. Tenna-d Haǧira tamaziɣt neɣ taqbaylit, yella win ixeddmen fell-as, yella win fayda txeddem. Malheureusement, d ayen fayda nesḥissif aṭas, axaṭer am akka d-tenna Ǧamila, am akka d-tenna Tissa, le plus dramatique, mi ara d-theggiḍ timliliyin, par exemple, comme la robe kabyle, bon, demi-malle, mais le 20 avril, ad d-theggiḍ agala le 20 avril. Nekkini, je trouve ça insultant, insultant, mi ara d-rsen ad ceḍḥen. Xaṭer, je ne suis pas contre ccḍeḥ, nekkini ḥemmleɣ ccḍeḥ. Mais chaque occasion, chaque occasion tesɛa lweqt-is. Lweqt n ccḍeḥ mačči d le 20 avril i ilaq ad ceḍḥen medden. Nekkini wigad-agi irkelli je les dénonce, wigad-agi akk d-yettorganizin les galas n ccḍeḥ di le 20 avril, i wakken daɣen ad jemɛen adrim, am akka d-tennam. Daɣen ara remarquer une chose, ma txedmeḍ ad theggiḍ un événement, asmi nxedem le mois amazigh, la première édition du mois amazigh, ad nexdem un truc, eh ben, wigad ad d-yettasen usan-d pour écouter, zeɛma ad nexdem un atelier tmucuha, ad d-asen ad d-ssuturen, ad d-inin nebɣa ad necḍeḥ. Acu-t uxeṣṣar-agi Leqbayel bɣan kan ccḍeḥ, même une chanson, ad sen-tesɛeddiḍ une chanson ay yettmeslayen ɣef tagrawla, ay yettmeslayen ɣef wid yemmuten, ad d-rsen ad ceḍḥen. Nekkini, agdud-agi-nneɣ, enfin, mačči irkel, mais la majorité ruḥen deg-sent, ala ccḍeḥ. Donc, yessefk tura, on est en 2020, ilaq tura yal yiwen ad inḍer ixef-is, ad yawi tamuɣli-is. Lweqt n ccḍeḥ yesɛa weḥd-s, lweqt n wayen nniḍen weḥd-s. La, asteqsi-nni m-d-heggaɣ, a Ǧamila, asteqsi-nni m-d-heggaɣ, d acu swayes i nezmer ad nexdem, ad nefk, amek ara m-d-iniɣ, ad nefk tebɣest neɣ le courage i tlawin-agi, neɣ llant kra xaṭer ttkukrut, llant kra ṭṭsent d taguni, axaṭer yal yiwen ad s-yeqqar ur yi-teɛni ara temsalt. Alors que aseggas-agi neẓra, newwi-d akk s lexbar belli c'est l'affaire de tout le monde. Tout le monde est concerné, tout le monde doit bouger. Axaṭer nettwarkeḍ, nettwarkeḍ, nettwarna. Axaṭer wid iɛdawen aṭas, ṭuqqten-d fell-aneɣ, beggsen-d, ur ṭṭisen ara nitni, ma nekkni neṭṭes, nitni ur ṭṭisen ara. Donc, d acu nezmer ad sen-nefk, acu tzemreḍ ad sen-tediniḍ, même kemmini a Tissa, après ad d-ternuḍ fell-as, acu nezmer, amek i nezmer ad d-nejbed, surtout nekkni yettidiren akka di la diaspora, nesɛa une chance inouïe, axaṭer ur nettwaḥers ara amek ttwaḥersen di tmurt, nesɛa plus de moyens de communication, nesɛa tadrimt xir, on peut monter des projets. Amek i tzemreḍ ad tessenquqleḍ neɣ ad tessakiḍ tigad-agi akk ṭṭsen neɣ wigad-agi akk ṭṭsen? Teẓriḍ, ma fehmeɣ asteqsi-inem, nekkini ɣur-i icudd, mačči telliḍ dagi neɣ telliḍ di tmurt neɣ telliḍ di Tiṭṭawin neɣ, nekkini ɣur-i icudd ɣer la mentalité n lɛebd. Amek i yettxemmim, tamuɣli-ines. Llant tlawin ur d-ggarent ara iman-nsent ɣer sannar-agi, bac akken zeɛma ttbanent lhant. Tturebbant. Si tfamilt. Modèle. Safi, ad ffrent ad ilint en arrière-plan, llant tigad ay ikecmen ɣer leḥbus bac akken ad d-awint izerfan-nsent. Llant tigad ad d-yeffɣen, ɣas akken ad tent-ttkritikин lɛibad, ad ttnebbicen deg-sen lɛibad, mi ttqabalent taswiɛt, xaṭer ttamnent s wayen i xeddment. Tigad-nni atenti en arrière-plan. Asmi ara d-tas, ad d-iheggi kullec, ihegga-d le dessert, d nitenti d timezwura ad d-asent ad ččent. Alors que llant en arrière-plan. Tura wagi nniɣ-d, non, c'est une question de mentalité. De conscience. Axaṭer, amek i qqaren akkenni, agdud. Ma d agella mazal-it ddaw tecḍaḍt n maḥyaf, udabu amesbaṭli, ahat yuklal. Kif i d-qqaren, si un peuple est colonisé, peut-être il est colonisable. Que les choses soient claires. Akka am nekkni di Lezzayer, ma d agella di tmurt n Leqbayel daɣen, ma d agella di taddart, ma d agella tettwarkeḍ taddart, axaṭer ahat ṭṭamen n taddart ixeddem ṛṛay-is, wigad-nni uklalen ad asen-yernu tiyita. Donc, ula d tameṭṭut, tameṭṭut ilaq ad teḥseb iman-is nettat d amdan, d'abord, c'est un être humain, c'est un individu, tesɛa des droits. Mačči d akken, mačči kan ma tewweḍ ar Montréal ad terr iman-is tesɛa izerfan, neɣ ula di tmurt tesɛa izerfan. Llant tlawin mmutent, mmutent, atan Nadia, isem-is akken, Nadia Ǧeḥnin, aṭas n tlawin. Aṭas n tlawin akk msakit ruḥent d asfel. Katia Benguina, tugi ad tels lḥiǧab, nɣan-tt. Mais ukan akk nettaɣ akk awal. Sɛa d acu ad d-iqqimen di tmurt-nni. Donc, ayen i icudden ar dagi, tteffrent en arrière-plan, axaṭer ugadent irgazen-nsent, neɣ ugadent acu ad ttxemmimen lɛibad fell-asen, neɣ d acu. Mais wagi, ça relève de l'individu, Ḥasiba. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwet ad texdem lḥaǧa, ma d agla, elle n'a pas assez de courage pour le faire. Et de conviction. Xaṭer tezmer ad tili courageuse, mais elle n'est pas convaincue. Hein? Wagi, yeɛni, A Ǧamila, yella lettkal daɣen, nruḥ akk di leɣlaḍ-agi, nettkal, yal yiwen yettkal. As-qqaren mačči d nekk, d wayeḍ ara ixedmen, d wayeḍ ara iqedcen, nekkini. Mais yettkal, acuɣer i yettkal, à ton avis? Parce qu'il peut pas encaisser. Semḥ-iyi. Elle ne peut pas encaisser ce que tu encaisses, ce que j'encaisse, ce que Tissa encaisse, ce que Hadjira Oubachir encaisse. Quand même, c'est une poétesse, c'est une parolière, c'est une actrice. Oui, yelha akk, ruḥen ẓran, ad ẓren La Colline oubliée, neɣ La Montagne de Baya. Mais est-ce que teẓriḍ d acu ttxemmiment tlawin i ixeddmen au cinéma? Llant tlawin ur zmirent ara ad babbent ɣef tuyat-nsent une mentalité pareille. Ǧamila Amẓal tezmer i yiman-is, mais Ǧamila Amẓal, elle se fiche royalement de ce que pourraient penser les Kabyles. Yeɛni, tura ad t-id-iniɣ s tṛumit. Mais ur niwiḍ ara akk à ce stade dans l'émancipation. Xaṭer tura dagi, c'est une question d'affranchissement daɣen. Tu peux pas libérer quelqu'un s'il veut pas se libérer. Ur tezmireḍ ad tessufɣeḍ yiwet seg uxxam, ad teqdec, ad terfed aqerruy-is, ma d agla nettat, nettat déjà tettxemmim belli kemmini txuṣṣeḍ. Nettat, tura, avant de convaincre son mari de tenir tête i wergaz-is neɣ i gma-s, neɣ nettat déjà tesɛa un problème. Nettat tettwali-kem-id, awa tif-ikem, axaṭer attan deg uxxam, tettaɣ awal, obéissante, machin chouette. Donc, c'est compliqué l'affaire, hein. Mais yiwen, asmi ara yamen s lḥaǧa, ad s-ikemmel, c'est ça l'histoire, hein. Le monde évolue, tettmeqqur les jeunes filles, les jeunes filles di tmurt. Xaṭer ilaq ad d-temmektiḍ Crifa, ad d-temmektiḍ les animatrices-nni la chaîne 2, ad d-temmektiḍ akk les chanteuses-nni, les animatrices, même les journalistes, non, ur beddlent ara, mais ur beddlent ara ismawen, mais les animatrices akk beddlent ismawen-nsent di la radio. Acuɣer? Acuɣer? Parce que, axaṭer la mentalité, amek akka tṛuḥ ad texdem di radio, yelli neɣ yelli. Semḥ-iyi kan a weltma. Semḥ-iyi. Yeɛni semḥ-iyi a Tisa, ubeɛd ad tkemmleḍ. Yeɛni wagi nniɣ-t-id. La, la, bɣiɣ ad d-iniɣ. Ha? Mačči d annect-nni, bɣiɣ ad d-iniɣ, le sujet-agi d-nabordi, il lui faut justement un autre événement. Nekkini, d'après moi, parce que nferceḥ le sujet-a, wagi le sujet-agi, la femme, ilaq as, on va lui consacrer justement un autre événement. D acu ara s-d-fkeɣ kan nekkini tiɣri i tlawin yettidiren dagi di Montréal, dorénavant, le 8 mars, c'est là qu'il faut justement découvrir yakk les femmes, avec tous les talents i sɛant, avec, que ce soit, ẓriɣ ara nekkini, dans tous les domaines. Donc, justement, je fais appel à ces femmes et qu'on organise des fêtes dignes de ce nom, de la journée de la femme. Donc, kra n tmeṭṭut-nni qui a réalisé quelque chose, on aimerait ça, ad nexdem quelque chose en ligne, ad d-mlint akk tlawin-agi, dinna ad nerr l'hommage i yiman-nteɣ, s tlawin, tis tlawin, ad nexdem l'hommage-nteɣ. Nekkini d wagi, tagi d tiɣri ad d-fkeɣ i tlawin yettidiren dagi di Montréal, axaṭer aql-aɣ di Montréal, dagi, nekk i tid yettidiren dagi, dagi nezmer ad nexdem nekkni s-yagi. Deg ula, tuɣ kan yiwen truc ad d-rnuɣ, et l'hommage-nni n 80, oui, les galas, je suis contre, mais par contre, je rends justement, je remercie beaucoup le KSP, asmi lliɣ animatrice yid-sen, ils ont rendu hommage di avril, 20 avril, justement, un hommage, un hommage digne de cet hommage. Ayɣer? Ils ont choisi leur chanteur qui était Boujma Agraw, netta d Ɛli Ideflawen, xedmen une soirée justement qui a rendu hommage i le 20 avril i le 2001. Winna, je ne suis pas contre. Xaṭer llan ifennanen, justement, umi kksen amkan, widak-nni akk lliɣ umi nsell toute l'année, ula d les événements am wigi, kksen amkan i widak-nni yesɛan isefra, yesɛan tuɣac yettwaxedmen i wannect-nni. Nekkini, wagi i d-smektiɣ, yezmer lḥal mačči aṭas i yecfan, mais le gala-nni xedmen tikkelt-nni, nekk ad sen-iniɣ yeɛṭihen ṣṣeḥḥa, d le KSP, c'était en 2008, neɣ ur cfiɣ ara ma 2008, neɣ 2007, neɣ 2009, ça remonte, mais s Bujemɛa Agraw, netta d Ɛli Ideflawen, ad yini lɛebd ayen yellan, l'hommage était au top. D'ailleurs, je remercie la troupe Numidia à l'époque, xedmet un hommage, un hommage digne aussi. Ça n'a pas été juste de la danse, mais une chorégraphie pour rendre hommage à toutes ces victimes. Donc, les galas daɣen de ce genre, bac daɣen ad neǧǧ amkan i les chanteurs-nni ur d-nettmektay ara, wini d amkan, kul yiwen yesɛa amkan-is s wazal-is. Widak-nni igan i ccḍeḥ, merḥba yes-sen mkul taswiɛt, i wakken ad ɣ-zhin di tmeɣriwin nniḍen. Wigi yettwaxedmen, les hommages-agi, bac ad d-nesmekti ayen qerrḥen, ayen aussi, on a des chanteurs pour ça. Wagi, tagi d tamuɣli-inu, d wagi d l'avis-inu. Ma weltma Damina, tesɛiḍ lḥeqq akk f wayen i d-tenniḍ ɣef tmeṭṭut, mais wagi c'est un sujet, ilaq ad s-nerr lweqt-is, akked une émission, il faut consacrer une émission spécialement pour ça, d'après moi. Atissa, tesɛiḍ lḥeqq, fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, acu je ne suis pas d'accord mi d-tenniḍ ayagi ur d-icudd ara ar tqendurt-agi n Leqbayel. Mais xaṭer nettmeslay ɣef tmeṭṭut, les conditions de la femme. Acu kem-yewwin, par exemple, d kemmini mu d-tusa tekti-agi ad txedmeḍ la robe kabyle, acu kem-yewwin ad kem-id-taweḍ tikti-agi s aqerru-inem? Cukkeɣ d la condition de la femme, d ayen l'implication-ines sur le terrain, d annect-agi tebɣiḍ ad d-terreḍ tameṭṭut s annar, d wayagi d-newwi ameslay tura, nebɣa ad nencourager, nebɣa ad nessiweḍ tilawin, tigad, llant kra xaṭer il y a beaucoup de potentiel dans la femme kabyle. Mačči d zzux, mačči, mais du moins, il y a du potentiel qui est, qui n'a pas été exploité. D ayagi nebɣa ad d-nini. Donc, la robe kabyle-agi, mačči d taqendurt-nni kan ara nels, c'est une occasion aussi pour, zeɛma, pour mettre en relief akk annect-agi, le potentiel-agi. Donc, je pense que c'est vrai, ilaq ad as-d-naf tagnit, ad nini umeslay-agi ɣef la femme kabyle, les conditions et tout. Mais cukkeɣ icudd ɣef wayagi d-newwi, donc, imsefliden-nneɣ, wigad-agi d-yusan akkagi, am Lḥusin Tulayt, am Lunas Mas, ad sen-nini akk anṣuf yes-wen, ad d-nini anṣuf i wigad akk d-yusan i wakken ad ɣ-d-slen. Donc, Atissa, ayen d-nenna yelha, xaṭer c'est une façon d'encourager les femmes. Amek i s-yenna Meɛtub Lwennas, yenna-yas, amek akken i tura ɣef ur ḥemmleɣ ara gma, Ur ḥemmleɣ ara gma, ḥemmleɣ ara wat yewten. Mačči d wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛreq-iyi. Amek akken i tura ccɣel ma ad irgem deg yiwen, mačči parce que yekreh-it ad irgem deg yiwen. Ɣas ma wteɣ di gma-s, ur tugi, bɣiɣ kan ad yefriwes. Ṣaḥit a Ǧamila, d wagi atan yeɛreq-iyi, ɣas wteɣ di gma-s-agi, tasa ur tugi, bɣiɣ kan ad yefriwes. Ad yefriwes. Ka, xas newwet-d di tlawin ass-agi, xas newwet-d di tlawin ass-agi, xas newwet-d di tlawin ass-agi, mačči d akrah-nneɣ d aḥqar i nebɣa neḥqar tigad i yeqqimen di rrif, neɣ tigad idergen, neɣ tigad ur nezmir ara, neɣ isetḥan, mais pour leur dire, ilaq ad terẓem asalu, axaṭer mačči d ayen isehlen akk fell-anteɣ. Même nekkini sɛiɣ axxam-iw, sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ des obligations. Croyez-moi, ma ttpartajiɣ sur Facebook, afus di temtunt, ḥerriɣ tamtunt, en même temps xeddmeɣ ad sefḍeɣ ifassen-iw, ad xedmeɣ un commentaire, ad seyyiqeɣ, xeddmeɣ des choses. Donc, ma yella ara terǧuḍ ad d-teɣli l'occasion, neɣ ad tesɛuḍ lweqt, des choses, ça n'arrivera jamais. Le temps-agi neɣ l'occasion, il faut la provoquer, il faut la saisir. Voilà. Ǧamila, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? D acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Ḥasiba, mi d-rriɣ-d i usteqsi-inem, en passant, i icudden ɣer lɛeqliya n lɛibad. Axaṭer alma yiwen yeɣli, i d-yettarra s lexbar s wazal n wid iqeddcen, wid yekkaten, i wakken ad tbeddel teswiɛt. Xaṭer iwala asmi ara yeɣli, am yiwen, acḥal akka yettceggiɛ-d akken des messages akk si tmurt, ur qbilen ara ad isemmi isem amaziɣ i mmi-s. Nniɣ-as, aṭas ayagi tefra temsalt-agi. Tura tamsalt gar-ak d la mairie. Ma ugin ad tjerrdeḍ mmi-k, ad s-tsemmiḍ Masinisa, neɣ ad s-tsemmiḍ, rẓ akk la mairie-nni. Acu ak-xedmeɣ nekkini? Imezwura xedmen ayen i ilaq ad xedmen. Tura, chaque individu doit faire sa part. Yeɛni, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Mais le point nniḍen, mi d-nniɣ, mi d-mmeslayeɣ ɣef usmekti n tefsut n 80 di Wad Ɛisi, même si Alger, de partout nettruḥ ar dinna, ttasen-d si Tunes, si Lmerruk, nettruḥu yakk ar Wad Ɛisi, d mekka-nneɣ. Mi t-id-bedreɣ, bac kan ad d-iniɣ, mačči zeɛma diri wigad-agi d-ittawin les artistes ar dagi, axaṭer ttɛawanen-ten quand même. Ha? Surtout avec les YouTube-agi, les machins cwiṭ-agi, ur znuzun msakit, il y a plus de cassettes, fehmi. Donc, le piratage, voilà. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ, kul yiwen ad yexdem ayen i yessen. Wigad-agi, ils organisent des événements, des spectacles, c'est correct. Mais nekk hedreɣ-d kan f le 20 avril. Hedreɣ-d f le 20 avril, tafsut taberkant, et nekkini, ça me dérange ad yili, ad yekcem di la logique commerciale. Axaṭer tura, win ara d-ixedmen un événement au Zénith à Paris, juste un exemple, a Ḥasiba, win ad d-ixedmen un exemple, ad d-ixdem le 20 avril di Paris, au Zénith. Bien sûr, ilaq ad xellṣen lɛibad. Yaxi, bien sûr, ilaq ad xellṣen lɛibad. Mais yezmer ad d-yaf tawwurt akken ur ttxelliṣen ara lɛibad. Ṣafi, Leqbayel akk ilaq ad ten-teɛni temsal, akken ad xedmen un événement gratuit à toute la communauté kabyle à Paris. Am akken i xeddmen les organisateurs di Wad Ɛisi, di l'esplanade-nni tameqqrant, xeddmen tafsut n 80 baṭel i les chanteurs-nni, ɛni ur sɛin ara ccɣel, stufan, ɛni ad d-asen ad ɣennin dinna baṭel, nettruḥu kullec, tout est gratuit. Et les bénévoles-nni i d-yettheggin, yal aseggas ttheggin-d tafsut n 80, u yernu meḥyaf, la répression, rnu-yas, mačči akk am tura, ad nehder tura yeshel ayen ad d-neqqar. Mais zik-nni, déjà ma tbaneḍ-d kan akka, ad d-iniḍ nekk d amaziɣ neɣ nekk d aqbayli, xedmen akk akka annect-nni, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ṣafi, teɛna-yaɣ akk temsalt. Mi d-nniɣ ilaq ad nexdem un 20 avril gratuit à tout le monde. Mais ilaq ad nefk afus irkelli. Ma nettaǧǧa ara yiwen ad d-iheggi un événement baṭel, nekkni ad nruḥ kan ad nezhu, ad nruḥ kan ad nexdem akkagi, neɣ ad nesmekti lḥaǧa, ad nuɣal s axxam. Mačči akkagi, non. Ṣafi, les sponsors-nni, wigaden akk ixeddmen s la communauté, i yettaɣen la communauté deg useggas. Tafsut Imaziɣen zemren-as yiwwas quand même deg useggas. Yeɛni d wagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Mais mačči zeɛma wteɣ-d deg wid i ixeddmen les événements, neɣ c'est des événements, win yebɣan ad iruḥ, ad iruḥ, win yebɣan ad hedreɣ kan ɣef tefsut n 80, ɣef wayen i ɣ-isuman, isuman idammen, ur ilaq ara ad yuɣal une affaire commerciale. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Akked le 8 mars, je ne vois pas nekkini pourquoi les hommes s'occupent du 8 mars. Ça me dérange. D ayagi. J'ai terminé. Nefhem acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Ǧamila, d akken il faut pas, il faut pas profiter de l'occasion pour faire du profit. Axaṭer am le 20 Non, ilaq ad rebḥen lɛibad, ça me dérange pas, Ḥasiba, non. Nekk bɣiɣ ad rebḥen akk yimdanen, akk. Yiwen yettxiḍi, amek akken ixeddem tiḍellaɛin, bɣiɣ ad yerbeḥ. Je sais pas ma tfehmeḍ-iyi neɣ ala. Aqbayli neɣ, peu importe. Ad ixdem lḥaǧa, yiwet tettxiḍi tiqendyar, bɣiɣ ad terbeḥ, yiwen ixeddem iḍellaɛen, bɣiɣ ad yerbeḥ. Ur ten-ɣulleɣ ara, dagi bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ad rebḥen. Ila Ǧamila, le 20 avril, c'est une commémoration, mačči le 20 avril, d yag fell-asen ad rebḥen, parce que le 20 avril, llan wid yemmuten le 20 avril, fkan tarwiḥin-nsen, llan wid yettwaɛegden. Ilaq ad nettekki irkelli, u ilaq ad nettekki irkelli, mačči win ad iruḥ ad yaxdem di le Zénith à Paris, ad yawi les chanteurs, ad ixelleṣ la salle iman-is, bac akken ad d-iban belli ixeddem ara les affaires. Non. Tban l'exemple. Amedya d anaẓur-nneɣ, iɣsan-is di talwit, Meɛtub, di talwit, Meɛtub Lwennas, leɛmer ixdem agala payant, deg winat, par exemple, di stade 1er novembre, di leɛmer yexdem agalla payant. Et pourtant, kan ad t-yexdem, il va s'enrichir, akken qqaren. Mačči kan netta, llan aṭas akken i ɣellan akk dinna, aṭas i Ẓriɣ llan aṭas, fkiɣ-t-id kan d amedya, ẓriɣ llan aṭas. Acu netta, c'est une tradition, pour lui, c'est un principe chez lui. Voilà, donc, wakken ad nuɣal kan, ad d-nini daɣen anṣuf akk, s-iniɣ i Taseɛdit n la troupe Tafsut, anṣuf yis-m, u d nettat d tameṭṭut s wazal-is dagi tqeddec, ur tettrati ara kul occasion i wakken ad d-tefk afus n lemɛawna i les événements s la troupe de danse Tafsut. Nessaram d la troupe qui va représenter l'identité kabyle anda ma ddant. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ akkenni, a Tista, ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ tqendurt-agi, axaṭer cukkeɣ ilaq ad neḥbes tadwilt-agi akken ur tetteẓẓi ara. Justement, bɣiɣ ad d-iniɣ, atan yeqqim-iyi-d un 15, même pas un 10% des téléphones i d-yettsinyalin, donc ad d-iniɣ, ad s-t-id-iniɣ, ala kent-nettraǧu s waṭas. Akken i kent-id-nniɣ, afud ameqqran, inchallah, bon courage pour tout le monde. Et puis, on attend les vidéos, c'est tout. Et puis, ṣaḥa fṭurkum, dagi. Tanemmirt, tanemmirt-im a Tista, Ǧamila. Tanemmirt a Ǧamila. Tanemmirt a Tista, tanemmirt i Yemma Ḥasiba, i Lmehdi, i wid i ɣ-d-itubɛen. Tanemmirt i Lmehdi aussi, j'ai oublié. I wid i ɣ-d-yettabaɛen, yernu tzemrem daɣen ad teslem akk i nnuba-agi en différé, puisque ad tili di les pages-nneɣ, y a pas de problème. Bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri i tlawin, i twaculin yesɛan tiqendyar n Leqbayel n zik-nni. Tigad i yesɛan tiqendyar n Leqbayel zik-nni, nekkini ma d tigad n ad tceggɛemt les vidéos s tqendyar, nekk d tamezwarut ad votiɣ fell-akent. Nekk d tamezwarut ad votiɣ. Ḥemmleɣ tiqendyar-nni timleḥsnin n zik, wala, yeɛni, soyez créative. Ilaq ara ad nili akkagi standardisé, akkagi, ad nceggeɛ la même chose. Nekkini ukan i sɛiɣ taqendurt n zik, akka teqqar zgelli Tista f lmodèle-nni d-nexdem akken kan akka, les vidéos-nni kan akka gar waciwen. Ukan i sɛiɣ taqendurt-nni i tesɛa yaya zik, yemma-s n yemma, tin ara d-xedmeɣ. Tiqendyar-nni n ṣṣeḥ n zik-nni i nẓer, i nettwali tura di les photos-nni n les années 30, 40, 50. Ṛṛuba n ccac. Mačči ṛṛuba n ccac, taqendurt kan akka iman-is, neɣ s tmelḥeft. Ṛṛuba n ccac n tmeɣra. Ṛṛuba n ccac, lǧebba, ṛṛuba, tigi akk d taqdimin zik. Nekkini ḥemmleɣ akken i k-ttlusunt akken di tmurt, ad truḥ ad texdem tibḥirt en avant, yeɛni d tiliḍ naturel, yeɛni mačči kan txedmeḍ akka la vidéo, akka maquillage, ṭafalay, wala di, yeɛni, soyez créatives les filles. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni. Amek? Tina n uxxam, tina s wis truḥ ar lexla, tina umi sawal zik taksiwt. Yeɛni, kul yiwet tezmer ad texdem un petit scénario, yeɛni, mačči kan akka, kan akkagi, d'une façon, ẓer amek i t-id-iniɣ s teqbaylit, mačči kan ad txedmeḍ akkagi une vidéo, ad tessekneḍ taqendurt-nni, ad tḍewreḍ akka, non. Ilaq ad tili une idée, akken autour, un concept. Tanemmirt-im, Ǧamila. Kemmini ṣaḥit. Bɣiɣ kan ad kem-id-smektiɣ d akken l'édition iɛeddan, useggas iɛeddan dɣa di le centre Saint-Pierre, ma tecfiḍ, nger-d tiɣri, quand on a annoncé l'événement, nenna-yas-d i tigad ara d-yasen, i wakken, pour donner du sens i l'événement, mačči d taqendurt-nni kan neɣ ccbaḥa-nni, on les a invités ad awint les témoignages-nsent ɣef la femme, neɣ ɣef la robe kabyle, neɣ ɣef wayen akk, yal yiwet ɣef wacu ad d-tmeslay, nenna-yas-d ma tesɛamt akka des souvenirs, ismektiyen i d-icudden ɣer tqendurt-agi n Leqbayel, neɣ ad d-tawimt taqendurt n zik, ad d-tmeslayemt fell-as. Malheureusement, ulac. Usant-d kan, bon, aṭas n ṣṣaḥa, sent-nini tanemmirt i tid-yettasen yal aseggas. Acu ad stehzayen di le volet-agi le plus important, c'est le sens, neɣ d ayen akk i d-icudden ar tẓuri-nneɣ, d ayen akk i d-icudden s iẓuran-nneɣ. Donc, voilà, tikkelt-agi aql-aɣ akka d-nessaweḍ ar taggara n tedwilt-agi. Aql-aɣ ad tt-id-nexdem via internet parce que le confinement-agi nous oblige. Nessaram les éditions prochaines ad ilint akkagi, ad ilint plus importantes, ad sɛunt plus de sens. Nessaram daɣen tilawin, Tilawin ad rrent deg uqerru-nsent d akken sɛant un devoir, un devoir, la conscience, un devoir de conscience. Xaṭer aṭas i s-iqqaren wagi akk d llɛeb neɣ d ttkarin, neɣ c'est du passe-temps, netta mačči d ttkarin, mačči c'est du passe-temps, c'est un devoir de chacun. Voilà, donc, ihi nessaram, la moindre des choses, c'est de participer aux événements, yal yiwet amek tezmer. Donc, nettraǧu tividyutin-nkent, i tid U yernu a Ḥasiba, semḥ-iyi, am gezmeɣ amawal, il faut remercier daɣen yakk tigad-nni, tigad akk i d-yettasen depuis le début. Si tazwara daɣen, remercier, féliciter encore tigad i irebḥen. Xaṭer ɣas akken les deux premières années ur nexdim ara akkenni, mais après, llant tigad i irebḥen. Tigad-nni i irebḥen yal aseggas. Tigad-nni ilaq ad ilint d lebda yid-nteɣ. Ilaq ad ilint, ad d-ceggɛent les vidéos, ula d nitenti ilaq ad ilint am akken. Ilindi d Jeǧǧiga At Leɛmara i irebḥent, tella daɣen Jeǧǧiga tameṭṭut n Ḥasan Ǧani. Nezmer akk ad nuɣal ar deffir, tigad akk i irebḥen, tigad-agi ilaq ara ad tent-nettu. Taneggarut-agi, atan tettwalimt tlata-agi, talemmast-nni c'est une Bougarmouh, tili-as i Bougarmouh i d-ixedmen la colline oubliée. Yeɛni, teẓrem, yal taqcict, yal tameṭṭut tesɛa amezruy-ines, tesɛa tamacahut-ines, u tesɛa azal-is. Yeɛni, tigad-agi irkelli, ukan sya d asawen ad nesɛu les moyens, nesɛu ttawilat, annect-agi akk ad nexdem un album photo, ad nexdem, kul yiwet ad d-teḥku tamacahut-ines. Daɣen tigad i ixeddmen isefra, am Dalila Meɛṭub. Llant tiyaḍ daɣen, zemrent ad xedment asefru, amek i ttwalint taqendurt-agi n Leqbayel, d acu d amkan-is, d acu d azal-is di tudert-nneɣ. Llant tqendyar i tebḥirt, llant tqendyar i uxxam, llant tqendyar i tmeɣra, llant aṭas, aṭas n wudmawen i yellan. Yeɛni, tout ça, c'est des témoignages. Yeɛni, am akken, on est en train de sauvegarder notre culture. Yeɛni, axaṭer tura ur neẓri akk sani netteddu, mačči kan d le confinement-agi. Wagi, abeɛɛuc-agi weḥd-s, ibeɛɛac Lezzayer weḥd-s. Ma nehḍer-d kan ɣef Lezzayer, aṭas ayagi nesɛa le confinement nekni, qemḍen tudert-nneɣ acḥal ayagi. Donc, win i izemren ad d-yefk lḥaǧa s wazal-is, ad tekcem deg umezruy, u ad teqqim i warraw n warraw-nneɣ. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im a Ǧamila. D ayen yellan, yal yiwet yeffer deg-s ugerruj, acu ilaq agerruj-agi tura, yessefk ad iban, ad iffeɣ. Voilà, ad iffeɣ, ad iban, axaṭer c'est de l'égoïsme. Moi, j'appelle ça de l'égoïsme. Ma tesɛiḍ des choses, ad tent-teffreḍ i yiman-ik. Voilà. Llant daɣen, mačči d l'égoïsme, semḥ-iyi a Ḥasiba, semḥ-iyi a Lmehdi, ɣas yella ukukru. Llant tigad i yettkukrun, mačči d l'égoïsme. Tigad i yettkukrun, ma d agla yiwen, si tu plonges pas, tu n'apprendras jamais à nager. Yeɛni, ilaq ad asent-iruḥ ukukru. Ǧamila, nniɣ-d l'égoïsme pour les secouer, bac akken ad ḥerkent ciṭṭaḥ, xaṭer ma yella on leur trouve des excuses, on les aide pas, il faut les secouer un petit peu, bac akken ad s-inint, aṭas ad yi-d-regmen, mais wicqa, akken qqaren, j'assume. Ma bɣant ad yi-d-regment, ad yi-d-regment, nekkini bɣiɣ ad tent-id-ssakiɣ, d ayagi kan. Donc, voilà, donc, participer, puis yal yiwen ad iqdec akken isna la conscience-ines. La mémoire affective, d tinna i tebda txeddem, ad tettmečča la mémoire affective-nneɣ. Acimi akka iruḥ lmikru? Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, axaṭer nekkni tura nedder kan s wayen i ɣ-d-ǧǧan, s wayen i ɣ-d-ǧǧan. Par exemple, le 20 avril, ma tegrem tamawt, les mêmes chansons kan i d-yettuɣalen, tigad-nni n tegrawla, ama Ideflawen, ama n Ferḥat Imaziɣen Imula, ama n Meɛtub. Donc, wigad-agi, ça fait partie de ce qu'on appelle la mémoire affective. Neɣ ad nessekcem Yidir, neɣ Ayt Mengellat, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ. Mais nekkini, ad greɣ tiɣri i wigad-agi akk izemren, i wigad-agi iẓewren, ilaq ad heggin s wis ara snernin la mémoire-agi affective, il faut la, ilaq ad tt-nleqqem, ur ilaq ara ad temmet neɣ ad tekfu. D ayagi kan ɣef ay ttuggadeɣ nekkini, axaṭer ma yella ad nuɣal irkelli atan ad tt-bédouinisин neɣ ad tt-orientalisin neɣ xedmen, par exemple, la chanson, wigi ma nemmeslay-d kan ɣef la chanson, meḥsub taggara-nneɣ, dayen, taggara-nneɣ ad nruḥ deg-sen. Tella la relève, yella usirem, ma ad tafeḍ yiwen am Idir Salem, neɣ ad tafeḍ tarbaɛt-nni am zik, tella la relève, tella. Yeɛni, ilaq ara ula d, Tella la relève, mais daɣen la relève-nni ilaq ad tt-nissin, ilaq ad tt-nɛiwen, il faut l'encourager. Axaṭer akka d-nniḍ, nettuɣal-d kan ar wigad-nni. Lhan wigad-nni, lhan. Mais wigad-nni daɣen ula d nitni, ilaq ad fken l'espace i les jeunes-agi. Mačči d l'espace kan i ilaq ad fken, ilaq ad fken afud daɣen, ilaq ad ɛiwnen wigad-agi akk. Axaṭer aṭas i yettruḥun di leɣlaṭ, la relève, d'abord xedmen du recyclage pour la majorité, je parle pas de tous, mais la majorité xedmen le recyclage, faute d'innovation, faute d'inspiration, faute de moyens. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, ilaq, il faut qu'on s'adapte à la génération tura. Xaṭer yal la génération, par exemple, yal la génération, les besoins, il faut qu'on soit, il faut des mises à jour. À la page. Qu'on soit in, à la page. Voilà, il faut qu'on soit in. Voilà, donc, akka tura fiḥel astuqqet n wawal, xas akka nesṭuqqet-it. Atan Ḥamid Uccen, ad tettwaliḍ Ḥamid? Ad twaliḍ Ḥamid Uccen, d anaẓur. Ɛmer Ḥamel, Ḥasan Ǧani. Ḥasan Ǧani, bon, Ḥamid Uccen, ar tama-s d win Ḥamel Ɛmer, wid netta yettɛawan aṭas, d anaẓur dagi icennu, yettɛawan aṭas, tanemmirt-is tameqqrant. Tama-nsen d Ḥasan Ǧani daɣen, wid netta yettmuddu-d adrim. Yettɛawan, yettɛawan, yettɛawan. C'est un très bon sponsor. Aṭas i yellan daɣen les sponsors, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ awal n taggara, ad wen-d-iniɣ, yal yiwen ad iḥaseb iman-is, taqbaylit teḥwaǧ akk arraw-is. Donc, tanemmirt i yal yiwen, i yal yiwet. Ma llan isteqsiyen, n'hésitez pas, ceggɛet-aneɣ-d isteqsiyen-nwen, soit sur la page-agi, soit sur les murs-nneɣ, neɣ les messenger-nneɣ. Ihi, ar tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit. Tanemmirt i Lmehdi. Ar timlilit.